Mynach o'r 7fed ganrif oedd Collen, y gŵr rhoddodd yr enw i Llan, Gollen. Yn ogystal â eglwys yma yng Nghymru, fe sefydlodd eglwys ym mhentref Langoelan yn Llydaw a phentref Collen yng Nghernyw. Daeth Collen yn abad ar ynys Witrin, neu Glastonbury, lle dreuliodd 3 blynedd yn teithio a phrygethu'r Efengyl i'r bobl leol. Un diwrnod, cafodd Collen ei herio gan Gwyn ap Nudd, brenin y tylwyth teg a'r arall fyd. Cafodd Collen ei hebrwng i gastell mawreddog y tylwyth teg, lle ceisiodd y brenin ei demptio gyda'r bwydydd gore a'r gwinoedd gore. Diolch. Wel, allai weld y penbleth. Ond gwrthodod Collen gael ei demptio, tasgodd ddŵr sanctaidd dros y llys, y brenin, ei fwyd a'i filwyr, a diflannodd y cyfan. Dath Duw ato mewn breuddwyd a dweud wrtho fe i deithio nes ddod o hyd i geffyl bysa'n ei arwain i ddyffryn godidog. A dyna sut ddath e i fyw i'r gornel yma o Gymru. Nid dyna ddiwedd ar broblemau Collen, gan ei fod wedi taro ar dir oedd yn berchen i gawres bwlch rhyw felen. Ond doedd am llonydd i gael oedd e, felly cudiodd yn ei gleddyf a mynd mas i brwydro dros y bobl. Torodd freichiau'r gawres gyda'i gleddyf a'i hel mas o'r ardal. O'r diwedd, oedd Collen yn rhydd i fyw mewn heddwch, gan sefydlu eglwys ei hunan yn yr union fan yma. Ac mae enw Sant Collen yn fyw o hyd bron 1,500 o flynyddoedd yn ddiweddarach, yma, yng nghanol y dref.